Malawian Camera. Guys, how are you? Guys, ngane kuza ndi Bushiri ndi mkazi wake Mary Bushiri ikuona ngazoti nkhani itakuvutulako pang'ono malingana ndi response imene ili ku South Africa. Anthu aku South Africa, boma la South Africa akuti lakondwera kwambiri ndi chigamulo chimene khoti la ku Malawi lapereka choyambira chimenecho. Komanso akuti iwo amvetsedwa kuno kuti Bushiri afuna apange apilo, right? Apilo ndi kuti chigamulo chabwera ndi kumene wewe sukhusidwa nacho ndi ufuna upita pano ku High Court, court lalikulu ndithu kumene koko ukakhala ngati kuti akawunikireso iweyo sukhutitsidwa. Ndi a South Africa akuona kuti yayi koma ifenso tililede kwambiri ngati zitapezeka kuti mwina yake iyeyo apilo yake ili successful, kama kuti mwina yake agamula kuti basa apita chanchane akuti iwo ali ready kupanga cooperate ndi Interpol. What? Interpol. Interpol maidziwa? Interpol ndi International Criminal International Criminal Police. Yes, exactly. Interpol ndi ka organization kamene kali ka international kama za kutapa kuli kusobe noliko. Yes, komanso Interpol muli maiko kwana 190 chakuti. Malawi so iliso mu organization imene iyi ndi police ya international yokuti wina akakavuta umarabidwa neto by force by fire. Amenewo sawana kuti makomoti atakubwera zamutapa Bushiri ndikumapita naye. Zimenezo zitakutheka ngati South Africa ingagwizana ndi Interpol kuti akuluakulu tiyeni tipange zameneyo pene ndo asilikali akuno kusuti pepanga pange ndani pepanga pange, right? Asilikali kuma pepanga pange atakubwera kuzamutapa ayi ndi zida zawo ayi ndi it's like ndi international tu tikamati international ndi Interpol tu imene Interpol inambido 1956 I think if I'm not mistaken. Kwabe madetails ambi tuko pasane bene kane kuza ndi Interpol organization imene. Guys, thank you so much. Cabinet welcomed the ruling by the Republic of Malawi's Chief Resident Magistrate Court that Shepherd and Merit Bushiri be extradited to South Africa to stand trial on multiple criminal charges including rape, contravention of the Financial Advisory and Intermediary Services Act, the contravention of the Banking Act, and contravention of the Immigration Act, and violating their bail conditions, amongst others. This ruling shows that no one can run away from the rule of law and also reaffirms the judicial independence, international cooperation, and mutual trust between the South African and Malawian legal institutions. We are aware that the Bushiris have indicated their intention to appeal. However, we are confident that we have a strong case against them, and South Africa stands ready to collaborate with Interpol to coordinate their transfer and logistics to ensure that they are brought to South Africa to stand trial. Kuti kwamene wawa ndifuna ndikuze ndi anthu ati amene akupsya mtima za Bushiri. Let me tell you, let me answer you. Amalawi ndi anthu oyipa ndi inu mfiti za wanthu atatu. Because you don't want anybody to be held accountable. Mfiti za anthu ndinu. Let me tell you. Inuyo olo mutafuna kuna kuti ifeyo mukuti timpange back Bushiri. It's not in our hands. South Africa ituma Interpol. Maiko anzatu andolemera. Inu muchitaja. They want him to go and akayanke. Somebody who is preaching about God knows kunena kuti God is a God of justice. You are not guilty until proven guilty. Sumu kumulangiza pali mulandu umene adathawa belo anthu amene achasanga musiye. Inu ndine tisabusisane kumupha munthu uja. Anthu inu amene mukunena ndinu oyipa ndinu mukumupha munthu uja sumu kumupasa nzeru. Mfuna ndikuzeni nkhani zokhuza anthu ngati achina Bushiri ndi anthu oti amene ali ndi drama. Nobody can tamper with their life kuti akangowapha just like that. Nzosatheka zimenezo. Ndizosatheka because they know kuti this is the fear zimene anthu amathawira kunoko, and that's what they have been claiming kunena kuti kunoko bafuna kuphedwa. Inu Amalawi opepela, Amalawi opusa, Amalawi ofuna kunena kuti inu ifo chona kuti mukupembeza munthu aliyense apembeze chimenecho. You don't want anybody, you don't respect people's opinions. Stop.
coming in my comment section, because you cannot, if you know, in a panop I've been preaching, you say something if you know something, you say something if you see something. If I know a sin, I report a sin, because I don't want to be part of a sin. So if South Africa, they're saying we're gonna involve Interpol to be involved. No, he's doing a lot. Who don't know what Bushiri is doing a lot? Inundine, who don't know, because in the Bushirio, there was a village in Bushirio went and supplied Eugene maize. You don't know. I've worked with Bushiri. Mizimenda pelega in through Antoine Muzwa near Bushiri. He went and delivered 100 bags. Mukuri chani. Because if you want me to be part of you want me to be part of that thing. You are all fucked up. Count me out. I will never be part of any sin. That's why 24/7 I am supporting that guy, Alexis Omange, to fight against corruption. These are the things that you people are manipulated. You are damn bloody watched. You don't want that your brother to be held accountable. As I'm talking to you right now, we have an MP. We have somebody who is an aspirant MP. So because of that, you want him not to be held accountable. And you want everybody to be part of you. In NFA, we only praise and fear God. You understand? The true God. The true God. We just tell you the truth. You understand? We just tell you the truth. We are not hypocrites. You cannot even understand because God accommodates everyone. A mother, a what, everybody. You don't even follow constitution. Everybody, including murderer, is entitled to bail. You are not guilty until proven guilty by the court. We come and explain. Lero mufuna musana nduza ine. Uli koma mai wento oipa. Kumandire mbera mkuntulo wela nzikuba. Muziwe na page ano because I want to block you. Yes. I want to block you. I would rather have 2 or 3 people who are listening and changing their mindset and understanding what this life is all about. Because it's about our 4th generation. Money or no money, nobody is above the law. Nobody is above the law, has to work. So, nobody is above the law. You are calling yourself that you are a freedom fighter. You're calling yourself that you stand up and you want better for your country. But yet you're protecting someone who is supposed to go and answer something. What do you call that? Hey. Because in the true God that I know, according to the 10 commandments that we read in the Bible that was written by people, it is being said, God is the God of justice. On the 10 commandments, there are things that the do's and the don'ts. You understand? You can't say that you love God or you preach God if you are failing to come and answer for you what you're supposed to answer. Then you're coming here to tell us that we are evil. You are the ones who are evil now. Because you're protecting somebody to answer what he's supposed to answer. According to him, by preaching. Leave Bushiri alone. And I've worked with Bushiri. Bushiri delivered the village that I told him. These people, they don't have me. But that should not stop from him. If he wronged a certain country, he must go and be held accountable for what they're saying. If they said they dropped 10 cases, obviously, if he stand and explain himself, the other 3 cases might be dropped as well. We all know they can be manipulative. There are women who are manipulative. They're desperate for money. You understand? So don't come and tell us because anything good that we can post, you don't contribute. Anything good we can post, you don't come and comment. But only if we attack somebody, you tend those people like your gods. So you want to come and make us look bad. It's your opinion. If we are not stopping you, why are you stopping people that are saying, no, he must go? Why? It's their opinion to respect each other. Oh. Don't do that. Bushiri was supposed to stand and fight for himself. Because 10 years. Or Tower Bell. You are the people who are killing Bushiri. Okay, educated fools, educated savages. You don't want people to be held accountable. You are killing Bushiri, leave Bushiri alone. Bushiri is providing work, you think I don't know.
Bushiri has even helped people. 100 bags of maize, kukapereka. But that should not me praising him. They are calling him to answer what he was doing in South Africa. I was not there. Myself, I lived in South Africa for 9 good years. 9 good years. Nekulira day in, day out. God, please help me, my husband and my child. We should get out of this country alive. South Africa is not a good country. Bushiri atapita kwe kuchandi kuona kuti kumadziko lino. I think niko panga ndira manziko ya kumusi. He was supposed to do so. Koma adasanka kukhalabe komwe kucha. Ife tinachoka ba. Ena feti dachoka bwanji. Anthu ena anu musampangise Bushiri ndi munthu oti ndi wanzeru ndi nkana he managed ndi kupeza kuti wapita ku South Africa. Wakapanga chuma chake chija nimena Bushiri uja is wise. Koma anthu amene mukumpanga munthu amene to be distracted. Ndi anthu amene mukumpanga kumamtenga kumuchose kungomuthawisa kumene akathawisidwa kuchoka ku South Africa. Ni milandu imene ja plus. Atheka kubwerera Bushiri ndi kukayankha milandu 3 ya sala akamuchosera milandu 3 ya sacha. Koma belo ija is still standing azamunyamula Interpol. Ndiye inu muchita matama inu ndinoipa amalawi chizikondana kukondana kwa chana anthu akuja chiteze asatana wanthu inu kukondana kwa chana kukondana mwe mwene kukondana kotani inu kukondana kotani kuba mukuba daily kukondana kotani ntukula pakoma zigogo kusowa zokuja what are you talking about? What is love? Mukamati love amalawi chizikondana. Do you even know love inu? Do you even know love? Do you even understand the meaning of love? Love is God. So if love is God, who is God? God is a God of justice. God wants justice. God holds everyone accountable. So you want to tell us for the things that we don't know what he was doing, we are evil. How are we evil? Because even if we keep quiet, South Africa's news is everywhere. How do you intend us to protect him? Haibo, you are so brainwashed to the point of you are dead walking zombies. Yes. You are only meaning the day that you will be put in coffin. Leave Bushiri alone. He's alive. That's why he made that money. Let him think for himself. Malawi no mwe mukumpanga kumapanga ndinoyipa ndinkana muda kamuchosa. Bushiri was not going to be killed. South Africa Bushiri nkazolesa adaphedwa. Koma anthu nomwe noyipano oloso kuti tionesese bwino anthu amene mapira kwa mpanga atatu kumaka tani ndi Malawi nomwe amene munamusatira ku South Africa kufuna kunyobola chuma chake Malawi inuyo. Ku South Africa have been there. If in Kani zanu zili kukoti, even South Africa government protects you but we need ndalama. Do you know how many Malawians are in jail? Do you know how many Malawians I'm dealing with? They are in jail. You think Malawi government don't know about those people? What are you saying? What are you saying? Mamota afike pano amvesera kundifusa mukuti chani kuchanika kunkhobe kwakoko. Nchimene ndunena pano. Ndikuti ada. I don't want dead people. Don't come here and ask me rubbish. Kodi mukuti chani ndikuti chayanika chiyani kunkhobe kwakoko. Osandiputira dala because I understand who God is. You cannot come sit 24/7 lie to me that you are preaching God and I know the true God. I understand the Bible with sober mindset. Ndino anthu amene mukuti amalawi tisikondana amalawi musamutumize Bushiri this ndino amene mukumpala mulisira munthu amene ucha millions times millions. Maiko akunja they are developed, they are not like Malawi. Sanga muphe Bushiri. Mafira tena mapanga umwaja ndi amalawi oyipa inu munamusatira nokha Bushiri. South Africa ko cholinga musaka nyopola chuma chake. Ndino amene mumatuma anthu aja. Do you know how many people I know amalawi amene apha amalawi anzawo South Africa by sending people? Amalawi ndino anthu oyipa kuyipa nkumeneko. Wow. Mwatani God kubebera exercise. Inu ya malawi oyipa ndinuyo. Amene mukumulesa Bushiri ndi wanzeru. Bushiri is an intelligent Malawian. Ndinkanaje samizi. Yambiri. Koma because he's been given to poor people, that should not stop him from being accountable for his men awenega to go and answer. You understand? Listen. We have to be held accountable. Ndinkana mukamayenda kalyo nyasa limene tili nalo ku Malawi. You need to leave. You need to leave it back home. Muenda mutiye nitisiye pazi. Tisachie siye zichito zatu zoipa amalawi. Amalawi ambiri inu mukamati iwe ndi oyipa chifukwa chani sukumfunira because ndino anthu ophwanyira anthu ufulu. You do not understand. One is opinion. If my opinion has to stand, that's it. You cannot come and fight my opinion. It's my opinion. We are in a free world. In democracy, the democracy that you don't even understand it. Amalawi ndino anthu onena kunena kuti mumapanga celebrate freedom without knowing kuti you are still in slavery. Amalawi mumafuna kuti inu ngati mukupembeza mpirirani aliyense ampembeze pirirani. Inu pirirani cannot be loved by anybody. Pirirani is not sugar. Hello. Haibo.
Ngawi imene anali ku South Africa analiko ndi anthu ake. Kunali milulu ya anthu inamusatira Bushiri ku South Africa. Anthu amene ajalijeta sakuyankhulifayo. Mukuyankhula ndinu anthu onena kuna kuti sisi kukukhuzana. Uyu Anastasia my love ndipo amalawi akuopsa kuno akugulisa na coca. That's what I'm saying. Kuti ndikuthawa kumene amathawa Bushiri kuchi amapanga ndi amalawi okauka. I'm telling you, amalawi ndi anthu oyipa. Omwe wawali mu comment section niyo ndino oyipa asapite iwo ndamene makapanga mbeze kumamutumizira anthu. Every country that is developed akanampanga protect amene ujayi to the fullest. Chifukwa ndi mulandu kuti amene ujaga mupe. Do you know inuyo kunena kuna kuti panopo anthu anagwidwa amene kunagula Malawi 91 amene anagwidwa mu slavery ndi Machinas. Machinas aja they are still going. Kunali ma South Africans kunali mandani they are still going to court. We are talking of miyoyo ya Malawi 90 something. Imene anagwidwa Malawi government. We are talking of ma South Africans that anali ngati 41. We are talking of energy and my Ethiopians anali ngati anagwidwa ngati ma slavery. Those Chinas are still going to court. Iwo osapedwa ba. Milandu ya Bushiri mukaiva ndiyo nena kunataka panga hold miyoyo ya 91. Milandu ya Bushiri anapanga hold ma South Africans 41. Milandu ya Bushiri mukaiva. Inuyo amene mukumpasa maganizo tawa belo panga chakuti. Ndino amalawi amene mukumulakwira Bushiri. Bushiri was supposed to stand on the ground and understand ngati ama mulungu wake amene amampemphera iyeyo. Ampase direction. Amuonekere. Amuuze what to do but not to listen to any Malawian. Malawian are hypocrites. Malawian are betrayers. Ino ifeyo titaka kunena kuti timubagire Bushiri. South Africa has Interpol. Akamunyamula. Inuyo muli ndi chida inuyo. Muli ndi chida choti mungamuteteze Bushiri inuyo amalawi ndi kufuseni. Ame yanu inakanika kukamuseva Chilima ndi anthu anaye ni kuchikangawa koko. On duty anavomera ame anavomera. Tizathandiza in any way that we gonna work. Anakanika kukakhala the night ukakhala kuchikangawa uje kumaya ngana china uje. Kumaya ngana anthu naye nana anatisiya anthu Chilima ndi anthu ena anatisiya kuchikangawa. Ndiye Interpol ya South Africa. Munaona inu zida za South Africa. Munaona zida za South Africa. Zibwera mungachite chani numuli ndizikondana timoteza Interpol ya South Africa itabwera. Mungachite chani nuyo chida chimene muli nacho chiti nuyo. Ame yake ichiyo. Ame yake iti. Ame yake iti. Yomwe ine pena tukukuti yapeze pachikangawa popanda chile. Inu amalawi inuyo you are walking dead. You need to wake up. You need to wake up in. And after our voice, you gonna need it when we deactivate these pages. It will reach a time you are going to need us. And you'll knock your heads in. Tisekondana asapita. Court yake hiyo imene corrupted. He so to Alexius. Kumene kuna tonse wa corruption ukao. Amene anthu a corruption ukao. Kumene kuja kubwere a Interpol ndi court ya South Africa tikubwera kuzatenga by fire by force. Amene wanga kani. Can't you see we have lazy people? Inu amalawi inu. Mukupanga sanje. Iweyo ndi oyipa ndinu leave Bushiri alone. Bushiri made money. Bushiri is feeding Malawi. He's intelligent on his own. Musamuyimine kumamuyankhulira amene uja. Munamulakisa kale potawa belo. It wasn't supposed to be like that. Bushiri was supposed to stand like Jesus. A prophet that is preaching the word of God. The true God, if that is. Bushiri was supposed to stand. Could come rain, come sunshine. If I die or not, I will stand. You understand? Osa mapanga motamika yai. Osa panga zo yerekedwe yai. You understand? Inuso nanu ndi achisiru imusandifusefuso wanu lobusa. Because you already know kuti ndakusiyina. Ndizi daso. Koma atafuna tika kuyenda nazo. Because they are coming to take somebody amene anatawa babelo. Muti chani. Azibambo opepera adziko la Malawi. Kukanika kuti mufuse mayuje mayinkwala za ochokera kushikanga uko. You are coming here to ask me stupid questions. Get out of my page. Look, dead walking men, Malawian men. You coming here, mufuna mupuzirire paine, educated savages, fools who don't even understand why they went to school to study. Katangale kuba daily. My office God has my daily. Ugwirana daily. What are you talking? What are you asking here? You're asking rubbish here. Fix your nation. Kulemba na nchilo pa ntundu bani boka. Muntu akakani ndalama ndio mumpembeza ngati kuti yeye ndi mulungu. You cannot, that one should not be untouchable. What is it? When you come here, you see a woman, you want to spit. You cannot spit and help your fellow man, Alexius Gamangila, who is coming out day in, day out, knocking your empty-headed with 4 from Ponongolo. You cannot stand to fight against corruption. You cannot stand. Kumafuna kumafu kumani mbana ndi nsimai ngadine. Mafusope bele. She's serious muntu. To get out of my page. I don't want stupid people like you on my page. Mupita kuzisiru zinzanu uko, not this page. Kuzisiru zinzanu kumweko. Wamena makusekera nisobusa. Oh. Wale megezeka izeki mwede.
So mungasuse azibamba kumalapo. You are failing. You are even in comment section of Alexius Kamangira. Amena kukuzani. This is a guy who is coming from the judiciary, the head of corruption, explaining to you. Mure beza kumena kutoka kumponya minyala. And Moses have a very good comment here. Malawians, let's wake up. It's high time. We need to start telling each other the truth. Let Bushiri go and answer his charges. After all, he's not guilty till proven. Yes, otherwise by the court. Zomati Ndokuba, Inegoma, Ndiwanga will not take us anywhere. Imagine, these are the people, Amena Akuti Akutuza and Twena Fignoti, Ndinoiba. Because we are saying, Kunena Kuti, Adi. But we are saying, Kunena Kuti, Abida Karani, Abida Akayanke, Milandu Yake. Inu, if you are telling me, Kunena Kuti Milandu Ten and I just Sabogari. Obviously, Milandu itatu ya salai balibe vutu. So, Milandu ya salai itatu iteka wata. Kuma Milandu minada kanao, ndio wana turusiba, ndana mutulusa, umucho South Africa kuta sibira kumala. Ana advisor mina nampasa ndindani Milandu mene uja otawa bero, mtu alipa bero. Ana mpasa ndindani advise manager. Amene ndio woipayo. Ino malamu mlimbane ndamene uja. Cause I strongly believe kunena kuti Milandu ngati 10 inata, mukuti panasala Milandu itatu. Milandu itatu ibushiri sampesa nayo. Koma Milandu mina ata muimbe ndipo Bushiri usave jail. Ndi Milandu mina natawa bero. Ndiye inuyo mumuuze muntu amene namutawisa Bushiri. Ulo muntu amene namulangiza Bushiri kuti atawe belo. Amene ndiye fit. Amene ndiye oyipayo. Musamabwere pano nkumatu uzafe otherwise. Because otherwise ndani Bushiri is a very intelligent guy. Ndinkanali ndintama nkumajesa mithu kuzi anthu mizi ndikumapanga zitukuko. Zimezo sokula mazipanga akuzipanga kumalawi kuka. He has been doing that. Bushiri was feeding South Africa. Bushiri was in what Bushiri was doing in South Africa. You don't know what he fed now you party women not kuma Bushiri. Why is he not doing this back home? Oh, mwatani. Ati ukundi kumbusa Alexius Kamangira kupanga ma push-ups anthu akumuponya minyala aleke cause amafuna akhale kumbali ya majority. I'm telling you, ena sa kumuvesa aleke cause into 1-0 number 1 heavy. Of course, the guy is very intelligent and educated. Because when we are talking, you know what? You are so wise, Iwe Thomas. You know, when we are talking of education, we see education in your actions, the actions you are taking. He went to school to study, to fight for justice, to be a defender of human rights. He went to do that. He's exercising that. He wants to you preach what you say. We spread love. You understand? If you've been following Papeji Banundima Zabweresa, Tima Umboni, Timena to Apeleka, do you know why I do that? Because Papeji Banundika most of the times, I spread love. But because people choose not to understand what I do, they come to attack. So you exercise what you want. You exercise what you preach. You understand? That's what you do. Kutukwana nkomene una kuti tisiye kubanziko. Tieni tosi tikwirani manja. We should fight against corruption. That is our enemy. Kume kuchende kutukwana. Corruption ndiye kutukwana kume kucha. Kume kukuona ngadziko anthu osamaja. Kukuona ngadziko anthu kumabisa information. Ndege ndijenya kakwa kuchika ngawa ichi. Malipota 3 aboza muli chete. Kume kuchende kutukwana. Kutukwana dziko losi. Osati kuchula chinyama. Chinyama cha munthu cha nthupi cha munthu kume kucha sikutukwana ndi dzina la chinthucho. Mene chitchulira kuti ili ndibere ndi dzina la chinthucho. Yetu. Ho. Yahlanya kanti engisukela man. Hey. Malawi, Camera.